Bushiri yorunda amene anapha Grace Chinga ndipo iye asathawe nkhani nzeru akuzidziwa bwinobwino. Ngati pali ameneno akudziwa bwino za imfa ya Grace Chinga ndi Bushiri sizotinso ndi wina ya. Zimene zoti ndi zimene akuyankhula Peter Sambo. Akumachita bwera m'masamba ake amchezo pa Facebook kuyankhulapo zambiri. Uziwapo kanthu iwe. Chani uziwapo dzanja lako. Mpaka anatu mwana wa Grace Chinga wabwera ndi kudzayankhulaponso pa nkhani ya sokosa. Komano wayankhula zotani ndi mwana wake ndani? Of course ndi Steve Special, komano ndi zonoti ndikupasirani bwinobwino zona wayankhulazo. Ndingofuna kunena chonse ndisanayambe nkhani kunoko ku Malawi. Iweyo tangoyerekeza uzimitse data yako ya foni kwa 5 minutes. Ukamabwera udzapeza nkhani zambiri zitadzadzana patino pamene popo. Kuti muri zachitika 5 minutes yokhayi. Ndekuchitika zinthu. Koma nkhani yathuyi ndi zonena kuti tiyambatu ndiye kuti pa 17 Machi chaka cha 2016 panachitika zotani. Kunadzapezeka zonena kuti tinadzangolandira uthengatu. Oyimba wanu uja okondedwa uja ndi zonena kuti watisiya uja anayimba Ambuye chidalitso chandilemera. Amene anayimba uleke kusuta mowa kubaso uleke amene uja Getsemani ndi Getsemani ndi amene ujaya ndithu oyimba wake. Komali ndaniso kodi Grace Chinga magaya anapezeka zoti anatisiya. Ndi anthu nthawi imeneyoyo mitu sinagwirebe zikukhala motani. Munthu wangobwerano kuti napapo wayamba kutentha zenizeni tsopano zikukhala motani. Kufufuza bwinobwino kuti Grace Chinga ndi zonena kuti mutu mamupweteka kwambiri. Basitu anangodwala headache mutu. Ndesi zinali bwino mpaka na wapezeka chani watisiya. Inu yayi. Ndenda yake ya mutuyo muli serious inuyo. Ndiye kuti nosipana zachedweso kanyango kake kanali kakomweko ndithu. Around that time kunadzatulukanso ndeti nyimbo imene imachedwa kuti ndi zaulula. Akuti zonse zomweno zimachitika pasi pa thambo ndi zaulula. Anthu pokamba anampiritsa ndi kuti kwa sataniki kumene koko kunali oyimba anatchedwa list ya oyimba. President anali komweko, president osanatchedwa sobe. Iyayi ndi kuti kunalinso ndani aprofeti analinso komweko. Iyayi adziwapo kanthu chani magayi. Nkhani zakezo. Ndi akuti kumene kuja iye anakana kuti apange nawo zaujeni za ku satanic kwawoko basino zizilango zake kunali basi kungonchotsera moyo. Satanic amupha ndi zaulula chani za mbirimbiri tu nkhani zomwe zinachitika nthawi imeneyo. Anyways magayi, now fast forward tili mu chaka cha 2026. Maka lero likukhala pa 8 April 2026 tikawerenga zaka papitano zaka zomakwana 10 ndiye kuti Grace Chinga atatisiya. Komatu kuchitika nkhani kunjaku nkhani yake ndiyotani kodi? Nkhani ndionena kuti amene wayivundula ndi Bushiri mwini wake. Bushiri anali pa interview pa Times pamenepo pa exclusive ndi Wanda Nsisha. Ndipo pamenepo anayankhulapo zonena kuti akuti nkhani zoti iye anapha Grace Chinga iye sakuzidziwa zimenezo. Sanapange zimenezo ndipo amazikana. Chifukwa chonena kuti iyeyo akuti sanambe wakhala kupasi ndikuyankhulana ndi Grace Chinga. Ndiye kuti akamati anapha panali ubale wanji. Iye zimenezo ndi zoti anthu amangomunamizira poti mmadziwa kale munthu ukati ukhubuke anthu kukuyankhulira nkhani zambirimbiri maupo ndi maupo mkatimo. Now panapezeka zonse panali ka segment kena mu interview mwemo kamene iyeyo Bushiri yamakamba zonena kuti kodi Peter Sambo uja oyimbayi amene ujayi anali munthu amene anathandizira kunena kuti mwina make amvetse kuninginanso Bushiri. Chifukwa chonena kuti ankapanga maupo onena kuti akapange kazato ana aka Bushiri akapange kidnap ali ku South Africa nthawi imeneyo. Enanso kumakamba ndemoti zinakhala mutani Peter Sambo kudzangodzuka basi lero basi nkalimbane ndi Bushiri padali ubale wotani. Kani ndionena kuti Bushiri anatenga Peter Sambo ndikuyamba ndi kuti kugwirira ntchito limodzi kutchalichi chawo chija amachiti ECG ndi kuti ali ku South Africa kumene koko. Kumadabwa zoti kodi Peter Samboyo ankagwira ntchito yanje kumene koko
Bushiri wanena kunena kuti Peter Sambo akuti sankapanga za jeni kumene sanapite ku za tchalichi cha SG analota amangogwira ntchito kumene koko ndipo ntchito imene amagwira nthawi imeneyo amagwira ntchito ngati no communication personnel, mmodzi mwa anthu amene amathandizira nkhani zofalitsa utenga makamakatu kuchoka kumeneko ndiye kuti no ku tchalichiko. Iye tchalichi chakunena kuti jeni mbali ina inapya ndeife atola nkhani tifuna tifufuze kuti inu tatiuzani bwinobwino. Oyankhulira ake kumakhala magulu amenewo achina Peter Sambo malingana ndi Bushiri. Anyways magayi, mwatsatira zima live zimene anakamba ko Peter Sambo makamaka mbuyomo nkhani za Bushiri sitikanda zimenezozo. Nawo apatupabuka batono tsopano chifukwa chonena kuti Bushiri wamuloza za Peter Sambo kunena kuti ankafuna kupanga kidnap ana ake. Peter Sambo ja ooneka ngati no oyipa ndi Peter Sambo akubwera kunena kuti bwana mufuna mudzirena kuti niyo nkhani za Grace Chinga simudziwapo china chilichonse muri simunayankhulane kwa Grace Chinga ayi inu tumudziwapo kanthu ta bwana. Ndiye kumakamba zoti kanthu wake nkotani fuatenga makamba chonje muzingoti yayi mukungoibwebwera nkhani itu chani ndefe tikhulupirira bwanji. Iye ndiyoti pa screen panopo inuyo mukuona tu screenshot imeneyo kuchokera ndito pa page ya Peter Sambo akunena kuti Grace Chinga simunakumanepo zoona. Tsiku lomwe amafa Grace Chinga amachoka ku nyumba kwa ndani zopusa sempanga nawo. Eya mwaibvatu nkhani imeneyo kuno ndeti nali direct kupita kwa ndani kwa Bushiri kunota ukamanena kuti iweyo sunamboyankhulana ndi Grace Chinga sunakumane nayepo tsiku imene anafa nkachoko nyumba kwa ndani popeza anangogwande kuti ndi mutu wake kuti mutu mpweteka achoka kutino ku nyumba kwako. Nkhani zake zoti zikuyenda motero leti fete ungofuna be sinanga anthu amayenda mozembaitsa osazembaitsa yayi tentizibwera direct koma nkhani imene akukamba apa nditi ndimenewa. Anyways izitu awandeti kunaoni mabato awo eti ifeyo sizoti ndizotikuze fete ungoibweretsa nkhani kuilumikiza bwinobwino anthu mutsatire zomwe zochitikatu pamodzi pano. Nawo nkhani ndi imeneyi ndifunso belonena kuti apapa ndiye kuti Bushiriwo ankadziwana ndi Grace Chinga. Bushiriwo amanama pa interview paja ife timafuna tizatenga anthu pa zimene ayankhula osati no zimene tikulingalira mmutu yayi mwaioneti. Nawo nkhani ije kupitirirabe kufika ponena kuti no tsopano zukhangati kuti no kukandana kumeneko kungatha kubweretsatu zinthu zina zake zomwe mwina nzosakhala bwino ena kumangitsana kapena mwina kuonetsana zipata zotulukira. Ayi nkhani ndionena kuti no akubanja la Grace Chinga amenera abwere azayankhulepo fa nkhanizi zokhudzanatu ndi wawo munthu mwayiona Grace Chinga kuti akwanali munthu wawo. Ndeti kukambano zonena kuti ali ndi ana achinamira Chinga amene amathiapanso saundi zauzimu kuliso nde kuti achinamati kaya ndani uja amati kaya ndi Isaac kaya ndani kaya meneyonso amati Israeli anayesa amathiapanso saundi yake kumeneko. Ndikumabweranso nde kuti no kuli Steve Special uyu amajambulaso nyimbo naye amene irunda amene wapezeka zone ndi wabwera kuzayankhula kunotayi. Ndikudabwa nazo kunena kuti mzanga weni Peter Sambo akukhala pasi ndikumakamba zonena kuti no iyayi Grace Chinga anaphedwa anapangidwa chipongwe ndi a prophet koma chonsecho ndi kuti papita zaka 10 ndikumazayankhula zimene zozo patatha zaka 10 zona. Iyayi nkhani ndionena kuti mukatifunsa ife ngati banja Grace Chinga ndizonena kuti anatani yeyo anamwalira ndi manacholokozesi anamwalira ndi imfa ya chilengedwe imeneyoyo osati kuti ena ake anapangapo zina zake chani ayi ife pamene tikuyima ndi pati pamenepo nengati pakwenda zingazi zona kuti ayi wakuti anatengapo dzanja lake ayi ife zimenezozo tikuti ayi kuzikhasula zonse. Anyways nde kuti apapa ngati kuchoka kubanja kupanga align ndi Bushiri mwanjira inake Steve Special zimene wayankhula ndi zimene wayankhula Bushiri zonena kuti sazowapo kena kalikonse nde kuti nakhanga ronse no akuyima be pa position ina yake kuti mukhoza kupanga lirete ngati osakuyima pamodzi. Now nkhani izizi ndi zovuta why chifukwa chonena kuti kumakhala pakhuzana ndi zinthu zimene simungathe kuzifotokoza bwinobwino mwayioneti
awawa ndi mafenomena aja oti simungathe kuwafotokoza kuno bwino. Mungakhale basi ndikumakamba zoona oti Satanic iyo muidziwa imayenda bwanji. Ine sindapite ko Satanic konde ngafotokoze motani. Ufiti umayenda motani ine sindatambe konde ngafotokoze motani. Komano ndi nkhani zonena kuti izizi zimakhala zikukhulupirirwa m'masociety mwathu kuti zimakhala zikuchitika kunena kuti no Satanic ilipo ayipo pana magazi zani perekana zisembe ayende kuno kumazabwera so ufiti so kuso iyayi nde kuti kubasi ndi kupondetsana tukasipa rayina khibo piaso mpaka umaita kuyimba nyimbo hayi kasipa dzakupondetsa kasipa jani ikulodzana ndikukhwima zinthu ngati zimenezozo. So sitinganene zonena kuti zinthu izizi ndi kuti mu society yathu mulibe. Koma ndimakhala ndikumakamba all the time tikamakamba nkhani za ufiti Satanic tiye tisamachite kuzikolezera moto ufanda kuti zimakhazikika zimizimu zoyipa zija zingakhazikike pakati pathu. Komano nkhani ndi imene imagaye ine I will not say much chifukwa chona kuti nkhani izizi ndi zovuta kwambiri. Bwanji ino inu tatuzane maganizo anu inu muyima pati ino kodi apa kodi zimayenera kuti zizikhala motani kodi anthu akuyenera kukane mashati chonchi kodi ndi nkhani za infectinga kapena nkhani zaposono kuti no anthu obasa angofuna akhulane mpaka natu avuivuzane m'matope nde winayoto aoneke kuti opanga kapena uyonso nde kuti aoneke soyipa nanga sayamba kale nde kuti kuyimitsananso mayina pamene papa. Inu mukuiona bwanji tatuzani maganizo anu mu comment section pa nkhani imeneyi. Mukamatuza maganizo amenewo osaiwala kulemekizanso maganizo anzathu akuti